Manueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Au taro mada ga, bau vakila ni tiko qo na Kalou ya ena yakavi nikua? Tarogi koya mada ga e tiko yasamu, e cava, o iko bau vakila tiko ni tiko na Kalou qo? Baleta eda tiko i ke ena vica na yavu. Dua, mai sarasara ga. Tarogi koya, vakacava partner, o iko tiko i ke e cava, mai sarasara toka ga. Kena ikarua, rawa ni o toka ga qori, o vakalelewa toka mai. Au sa tara tiko yani eso na yalo ena yakavi nikua. So e toka qori, qori a lotu Wesele, o keitou qo, keitou AG, keitou cava tale? Lift Up Jesus, keitou qo, keitou Kavitu. Dua e tiko i ke. Vaka tiko na nona vakasama. That is not the work of the Holy Spirit. It's your bad heart. Rogoca sara. I'm an evangelist, and I don't apologize for that. That's your bad heart. Sega ni dodonu me tiko vua e dua na tamata lotu vaKarisito na irairai ya. Sa lotu na lotu Kavitu, o iko tiki ni yago i kea. Emeni. Sa lotu na Lift Up Jesus, o iko tiki ni yago ya. Sa lotu na AOG, o iko tiki ni yago ya. Sa lotu na lotu Wesele, o iko na tiki ni yago ya. Vakasausau mada i kea. Vakasausau mada. Biuta tani, biuta tani na mataqali theology, na mataqali vuvunau era cakava tu ira na talatala oqo. Qarauni iko vakavinaka. Qarauni iko sara vakavinaka. Qo na yavu talaraka tiko na veidela ni yavu. Matai sara me talaraki qo. Me rai mai na matamu, rai savasava. Au sa rai tiko yani, AOG, Kavitu, Katolika, Lift Up Jesus, CMF, New Methodist, tautauvata kece ga. Me vaka e rai mai o Jisu. Kila na cava? Na matamu e tiko qori, ni ko raica tiko e dua na lotu e dua tani, qori na matamu ga, sega ni mata i Jisu. Vakasausau tale mada i kea. Vakasausau mada. Biuta tani sara ga, vakamatea. Baleta o Jisu e raica tiko mai, ko e rogoca na nodratou masu na Kavitu. Emeni. Ko e rogoca na nodratou masu na Lift Up Jesus. Ko e rogoca na nodra masu na Katolika, nodra masu na lotu Wesele. O iko ga o vakaduiduitaka tiko na ka ya. Sa rauta na veivakalotutaki, ke sa coba yani vei iko na itukutuku oqo, sa na dua na veisau levu o na cakava. Sa na sega ni o raica ni dua na matalotu e dua tani. Rai, daramaka na matailoilo nei Jisu ena yakavi nikua. Emeni. Daramaka, kevaka o lako mai qori, mai so toka na vakalelewa lalai. O qori na lotu qori e raica vaka tu ya. E, na wekaqu, biuta laivi mada. Keimami sa kila tiko na cakacaka ni Yalo Tabu ena cakacaka qo. Au tukuni yalo. Tiko mai Talaele ena siga na yakavi nanoa. Na luvequ a lako i valenibula. Lai sotava tu e dua na tauvimate, appendix, nil by mouth na nona bogi, me sele na mataka qo. Nil by mouth, appendix. Mosi ni kete na ka kece. Mani lako ga na luvequ ya, raica, rau veikilai. Tata, o aqu e tauvimate tiko, e sa nil by mouth tu qo, o e me sele ni mata. O solia vata talevoni me rau veimasulaki. Solia ga vua, keitou vuvale vata, vuvale qo dau tokona veivakalotutaki, solia vua talevoni. Okei, Lewa, sa masu yani qo. Rogoca sara. Qori ni o qai lai check ni mataka na gauna ni nomu sele, sa yali na mate. Ni ko vakabauti Jisu, ko Jisu qo. Mai Talaele, qai cakacaka na Kalou qo, CWM mai Suva. Qai yakavi qo au sa dabe ke, sa lako mai na messenger. Sa sega ni sele, qai lai raici yani me lai sele, me scan-taki tale me lai sele. Sa yali na appendix, sa oti na mosi ni kete, sa bula vinaka tale. Na vakayaco ka na Kalou e ke na macawa oqo vei kemuni. Kevaka e tiko ke so na cancer, tubu ni dra, na cava tale, lako mai, o Jisu e rawa ni veivakabulai. Emeni? Okay, yakavi nikua dua mada na exercise ga meda cakava. Yakavi nikua. Ratou na lagata e dua na sere qo. Na masu ga ena yakavi nikua. Au sureti iko mo na tu cake, toso vua na wekamu, e gauna ni noda veivinakati. Na itukutuku vinaka e kau mai lomalagi ena siga ni sucu, ena Luke 2:14. Nodratou sere, na matasere levu mai lomalagi, na imatai ni matasere mai lomalagi, mai sere vuravura, ka sega tale ni dua na matasere, sere vuravura, lako mai lomalagi na siga ni sucu ga. Qo na nodratou qaqa ni sere ratou mai lagata. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara, sa veivinakati rawa ko ira e vuravura. Sa lomani ko ira na tamata. Sa veivinakati rawa ko ira e vuravura. Dua na ka dredre qo na veivinakati vei keda na kawa iTaukei. Dua na veicacataki vakaveiwekani levu e tiko vei keda. Dina sega? Dina, dina. Sa vakarau tale tu qo na veibuli. O cei kaya qo, o cei kaya? O cei via vakatura cake qo? Ia na ka e dui tu e yaloda. Ia eda lotu tiko na veisiga tabu. A? A? Vakacava Salia? Tiko na veivinakati se sega? Vakacava ni da raica tiko na ka draki sa tu qo? Tiko e lomamu na cakacaka ni veivinakati? E sa rauta na butobuto, sa rauta na ka dau kauta tiko mai qori. E kauta ga mai na ivavala vei keda, meda sa veivinakati ga, meda vunautaka na itukutuku ya. Baleta ya na ka e kau mai lomalagi, e kilai ni veicati tu o vuravura. Okay, tou sa na lagona tu qo, o iko kalawa, toso. Biuta nomu idabedabe, toso sara ga, lululu vei koya, kauta na loloma ni Kalou vua tale e dua, kauta na veivinakati ena yakavi nikua. Noda toso vakaveiwekani. Tu cake, tu cake vata kei au, tu cake vata kei au, tu cake vata kei au, toso, tu cake vata kei au, toso. Loving kindness. Toso, tu cake, tu cake na vanua e tiko kina qori. Semata nomu veiwekani, lako. Toso, toso, kua tale ni tu vakadua. Kua tale ni tu vakadua. Dua beka e cata tiko na turaga ni yavusa. Lako vua, lako vua. Nomu gauna qo, nomu gauna. Gauna ni Kalou e salia qo. Lako vua, lako vua ena yakavi nikua. Toso, toso, toso. Toso de o na qai calata. Toso de o na qai calata na gauna vinaka qo. Lako, lako, lako. Yes, it's better than life. Nomuni loloma, toso, toso. Wavua ki na vanua o tiko kina qori. Lako, lako. Kemuni na turaga, na qase ni vanua, dau tu na noda duidui. Kauta na veivinakati vua na wekamu. Kauta na loloma, kauta na loloma. Lomani koya na nomu itokani. Io. Toso, toso ni sa laga tiko na sere. Tu cake, lako vua nomu itokani. Oh yes. Io. Laveta na ligamu, laveta na ligamu, laveta na ligamu. Laveta na ligamu ena yakavi nikua. Toso, toso, toso. Raici iko tiko mai na Kalou, e kila tiko o koya na noa e lomu. Kila tiko o koya na lomu vua na wekamu. E kila tiko na yakavi nikua. Ia oqo na kena gauna. Lako, lako vua na wekamu. Au laveta na ligaqu. Laveta na ligamu ki lomalagi. Dodoka na ligamu vua na wekamu. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi nikua. Laveta na ligamu vua na Kalou, dodoka vua na wekamu. Lululu, kauta kina na veivinakati. Sa rauta na caca veiwekani. Sa rauta na loma ca. Da kauta yani na vinaka kei na veivinakati. Io. Kauta na loloma. Vakadewataka na loloma e tiko vei iko vua na nomu itokani. Haleluya. Vinaka vakalevu. Vinaka Jisu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu. Toso vua na wekamu. Lululu vei koya. Hug-taki koya. Embrace with love. Kauta na veivinakati, kauta na loloma ni Kalou. Na loloma o kila tiko qori, kauta vua na nomu itokani. Veitalia mada ga e ca tiko tiko, iko lako ga yani o iko vua. Loloma ni Turaga, loloma ni Kalou e uasivita na bula. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Tu cake tu, tu cake tu. Tu cake tu. Seretaka na loloma ni Kalou. Vinaka vakalevu na vakadewataka na loloma vua na wekamu ena yakavi nikua. I lift my hands. Haleluya. Dodoka na ligamu vua na wekamu, qai dodoka cake vua na Kalou. Liga savasava ena cabe ina ulunivanua i Jiova. Haleluya. Koya na cabe ina ulunivanua i Jiova, o koya ga e liga savasava. Same 24 tikina e 3 ki na 4. Liga savasava. Laveta vua na Kalou na ligamu. Ni sa dodo oti vua na wekamu. Lift my hands. Au laveta na ligaqu. Muria mai na ni sa savasava vua na wekaqu ena yakavi nikua. Vakavinavinaka, vakavinavinaka. Haleluya. Vakavinavinaka vua na Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema veiwekani ena yakavi nikua. Vakasavasavataki iko. Vakasavasavataka na nomu bula vua na wekamu. Tu cake tu ga, tu cake tu ga vata kei au ena yakavi nikua, dua noda masu. Mo ni sa neimami Kalou. Ni kauta mai na veivinakati ki vuravura. Sa Kalou ca tu oqo vuravura ena vuku ni veicati sa tu kina. Yavavala ni neimami tiko. Vuravura na veimatanitu. E Viti na veivuvale, na veimataqali, na veitokatoka, na veiyavusa. Tuila mai keimami na ca, na dukaveluvelu ni yaloi keimami. Sa kauta tu mai na tatawasewase vakavuvale ena gauna emami sa curuma oqo. Ia ena yakavi saka nikua emami sa sema veiwekani tiko, kemuni o ni raici keimami tiko mai. Ni qai vakalougatataka na Kalou na sema veiwekani ena yakavi nikua. Sa bokoci, vosoti, vakasavasavataki na caca veiwekani e tu ena loma ni vanua. Ni kauta mai Turaga na veivinakati vei keimami. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Taura tale na nomuni dabedabe ena yakavi nikua. Na wekaqu, au via vakasala. Kila ni sa lotu maumau ka lotu sega na betena, se matalotu cava o lewena. Ke o cata tiko e dua na wekamu, sa lotu maumau sara ga o cakava tiko. Au nuitaka niu sa rogoci. Se o lotu ni Kavitu, se o lotu Wesele, se o lotu Katolika, se lotu cava, rogoca sara. E lotu maumau na nomu lako tiko i valenilotu kevaka o cata tiko na wekamu. Sega ni dua na betena. Sega sara ni dua na betena. Talatala, au kauta mai vei au na itukutuku qori. Rogoca na vosa nei Jisu ena Maciu wase 5, tikina e 23, 24, 25. Ke o sa lako mo lai vakacabo isoro. Kevaka kena vosavosataki na gauna oqo, ke o sa lako mo lai lotu, qai o nanuma mai kea e dua na wekamu, drau sega ni duavata tiko, drau sega ni veiwekani vakavinaka tiko. Tukuna o Jisu, biuta tu na nomu isoro ena mata ni cabocabo ni soro, kua mada ni vakacabora mai. Lesu tale vua na wekamu, kusa rawa mo drau veivinakati, qai lesu tale mai, mai vakacabora nomu isoro. Kena ibalebale, sa ka maumau nomu na lako i lotu ke ca tiko na nomu veiwekani. Sega ni via ciqoma na Kalou na nomu isoro ya, tukuna o Jisu, biuta tu nomu isoro. Au na sega ni ciqoma kevaka e sega ni vinaka nomu veiwekani kea. Vakavinakataka mai ya, qai mai cabora nomu isoro oqori, au na qai ciqoma i ke. Qo e dua na noda leqa levu na lotu vaKarisito e Viti nikua. Lotu vaKarisito. Dua na ka na noda veicati tu, caca veiwekani. Au nuitaka ni ko na vakavinakataka nomu veiwekani. Lotu maumau, ke sega ni tu ni vinaka nomu veiwekani, qai via laki cabe tiko ena nomudou valenilotu, mo qai lai lotu. Vakavinakataka ena yakavi nikua. Emeni? Emeni? Sa vosa tiko yani vei kemuni na Yalo Tabu ena bogi nikua. O yau vakatoka na ivalavala ca sega ni bokoci ya. Unpardonable sin. Na ivalavala ca oqo, ni ko cata tiko na wekamu, sega ni via vinakata mo drau veivinakati. Ena Maciu wase 6, tikina e 14, 15. Tukuna kina o Jisu Karisito oqo, kevaka o sa sega ni vosota na nona caka cala na wekamu vei iko, ena sega ni vosoti iko na Tamamu sa tiko mai lomalagi. Raica na bibi ni veiwekani ya. Ke tu na kemudrau maliwa ca, drau sega tiko ni veisorovaki, drau sega ni veivinakati, rogoca sara vakavinaka, tukuna o Jisu, ena sega ni bokoci na nomu ivalavala ca. Baleta ni o kerekere yani, tukuna tiko mai o Jisu, sega ni na bokoci na ivalavala ca oqori. Baleta o iko se bera ni vosoti koya na wekamu. Da veivosovosoti, da veiciqociqomi, keda na lotu vaKarisito. Vakasausau mada vua na Kalou. Vakasausau mada vua na Kalou. Baci so e tukuna tu mo lotu cava vakasausau tiko oqo. Lai wilika nomu iVola Tabu e tu kina vakasausau. Ke o sa sega ni vakasausau rawa vua na Kalou, kua ni dau vakasausau vua na tamata. Se cava? Sega ni vakasausau rawa vua na Kalou, qai lai vakasausau tiko vua na tamata, e ka ni cava? Ke sa sega ni vakasausau rawa vua na Kalou, kua ni cabota na bilo. Se cava? Kua ni sota na ligamu, qai talairawarawa na ligamu qo me cabota na bilo. Cava na kena betena vei iko? Vakasausau vua na Kalou. Same 47:1. Vakasausau ena marau, kemuni na tamata i Jiova. Koya ga tamata i Jiova, koya na vakasausau tiko ena marau vua. Emeni? Vinaka. Na action chorus tarava, otioti na nodratou items na masu ga. Au curu mai. Oti ga qo curu mai ratou na cuva i Jisu, mai tini ratou na cuva i Jisu. Kena iliuliu ga koya liutaki keda tiko qo, Assistant Commissioner vakacegu ni prison. Koya Commissioner vakacegu ni prison. Koya liutaki keda tiko, koya liuliu ni cuva vei Jisu. Ratou qo ratou dau veisiko wavoki tu na veivanua eso, kau kedra kakana, masulaki ra lai caka na lotu vei ira. O ira na yada, dravudravua, luveniyali, vakaloloma. Qo na nodratou ministry tu ratou qo. Ena veivanua, veimacawa, eratou cakava tu ratou qo. Ratou qai dau muri tu ga mai neitou veivakalotutaki. Levu na vanua keitou lako kina vaqo, o ratou lako tale ga. Veisiko na veivuvale, kau na kedra na ka kece, o ira na yada malumalumu. Qo e dua na ministry vinaka, koya vakasaqara tiko mai o Jisu. O a via kana dou vakani au. Se cava? Io. Na gauna cava, Turaga? Na gauna ga o cakava kina vei ira. Dou lako ena bula tawamudu kemudou. Niu a via kana dou sega ni vakani au. Kila e levu era via kana tu qo. Keda wele vinaka sara tiko ga. Dou lako kina rusa tawamudu kemudou. Baleta niu a via kana dou sega ni vakani au. Na gauna cava, Turaga? Na gauna ga dou sega ni cakava kina vei ira, dou sa sega ni cakava vei au. Ia na vinaka, da vakavinavinaka ni ratou tiko voli, ratou muri keitou, muria voli ga, ratou tokona voli cakacaka ni veivakalotutaki ena vanua kece ga keitou lako kina. Da vakasausau mada vei iratou ena yakavi nikua ena cuva vei Jisu. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tale tiko mai ena veiyasai vuravura. God bless you. Ni vakalougatataki. Qo na yanuyanu o Nayau ena koro ko Salia. Haleluya. Sega na rarawa kei na tagi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Yo. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Na wekaqu, lomalagi na vanua eda na lako kina. Ia tu o koya sa lako, ena qai lesu tale mai me kauti keda kei na vanua sa tiko kina, na wekaqu. Me vaka na ivunau ena sere. Dou sa beke tiko na vuvale ena masu ga na siga. Na ivunau sa lako tiko yani, na wekaqu. Na ivunau. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena yakavi vinaka tale edai. Haleluya. Na wekaqu, me kakua ni rara lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga na wekaqu. Ni sa vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu na wekaqu. Ia au sa lako lai vakarautaka na dua na tikina me nomudou. Kevaka sa sega, au sa lako lai vakarautaka na dua na tikina me nomudou, au na qai lesu tale mai ka kauti kemudou kei na vanua kau sa tiko kina na wekaqu edai. Na lotu eda cakava tiko na wekaqu edai, eda vakabauta kece ni da sa na yaco kece ki kea na wekaqu edai. Tarogi koya mada na tabu tiko yasamu, vakacava iko na yaco i kea se sega? Haleluya. Dodonu meda nanamaki tiko meda na yaco yani ki kea na wekaqu edai. Haleluya. Ena vanua meda na lako kina na wekaqu edai. Ia talei na itukutuku ya, baleta tukuni tiko vaqo, nodra tikina ga na yalo savasava, sega ni tauvi duka se sasalukiluki na wekaqu. Ena yakavi vinaka tale edai, savasava, savasava. Ka lagota ko ira sa yalo savasava na wekaqu edai, ni era na raica, era na raica, era na raica na Kalou na wekaqu ena yakavi vinaka tale edai. Sa kereitou na cuva vei Jisu ena yakavi vinaka nikua. Dua tale mada vakasolia vei Jisu na wekaqu edai. Otioti ni item vei keda ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka my sister. Bula vinaka taciqu. Wow, ya o iko, rairai bulabula dina sara vei au, o iko, na noqu raici iko qo. Taciqu, sa rauta ga mo bulabula. Ka kece sa tu qo vei au na gauna qo. Kila na cava? Dua noqu vale tabarua, dua noqu motoka draiva tu qo o yau. Ira gone sa ra cakacaka, ko tu qo i Viti, ko tu mai tai. Noqu vale vayaya kece tu, e lavo tu ga noqu taga. O cava iko, my sister? Sa io sara mai ko taciqu, io tale ga taciqu. Au sa vuka tu ga qo na waqavuka, Nadi, Australia. Sega tale niu leqataka dua ka. Au raici ira tu qo ra sa lomaocaoca, e. Io kedaru sa tu kece tu a ka kece, sega tale ga daru leqataka. Ia dua noqu taro taciqu. Iko kila sa kunea kina vakacegu, o kila tiko sa kunea tiko kina vakacegu. Sogo na ka lalai se vo tiko, e. Au sa kaya niu vakacegu, vaka e sogo na ka lalai se vo tiko, e. Taciqu, o yau so a bogi au sega ni moce. Vaka au lomaleqataka tu na iyau tu vei au ka kece. Au sa vaka au vale qai au vale, au sa vaka au lomaocaoca kina. Na cava drau veitalanoataka tiko? Sa qai rau veitalanoataka tiko na ka sa keirau rawata tu na vuravura qo. Sa sega tale dua betena vei keirau na lako i ke se na lako na soqosoqo lotu. Ka kece sa tu vei keirau. Drau rogoca sara vakavinaka. Kila na ka kece tu qoka ena tu mai. Dua na siga o kemudrau qo na oti i ke. Emeni? Na cava i ke o kemudrau? Na vale, na iyau, na ilavo, na itutu, na ka kece tu qoka ena tu mai. Dua na siga eda sa na oti i ke. Awa, isa, keirau sa kerekere. A cava me keirau cakava me rawa ni keirau rawata kina na vakacegu, keirau sega ni vakacegu tiko? Drau gumatua sara na lotu vei Jisu ena bula ni daulolo. Na gauna me waqa tiko na icabocabo ni soro. Me drau dau wilika vakalevu na vosa ni Kalou. E ya na ka mo drau gumatuataka, ena drau na kunea kina na vakacegu ena ilakolako qoka. Baleta sega ni noda koro qo meda tiko vakadua kina. Emeni? Haleluya. Sega ni da tiko vakadua e Salia. Sega, eda na biuta na koro qo. Sega tale e dua e uasiviti kemuni. Sa i kemuni ga Jisu na uluvatu duabau. Sa i kemuni dua ga na sala dina na bula. Ko ni a mai mate me bokoci noqu bula. Haleluya. Meu veivutuni taka kece noqu ca. Meu solia taucoko, meu lomani kemuni. Na bula tawamu, na marau vata kei Jisu. Sega tale e dua e vakataki kemuni. Jisu. Sega tale e dua e uasiviti kemuni. Sa dina sara, e sega tale e dua e tautauvata. Sa i kemuni dua ga na sala dina na bula. Jisu ga na sala, na dina kei na bula. Vuravura oqo so na wele, de ko qai vakacava? Isa na wekaqu, o Jisu sa voleka mai. Sega tale dua e vakataki kemuni, Jisu. Sega tale dua e uasiviti kemuni. Sa i kemuni dua ga na sala ni nanamuna. Ko ni a mai mate me bokoci noqu ca, meu veivutunitaka kece noqu ca. Meu soli au taucoko, meu lomani kemuni. Na bula tawamudu, na marau vata kei Jisu. Sega tale dua e vakataki kemuni, Jisu. Sega tale dua e uasiviti kemuni. Sa i kemuni dua ga na sala ni nanamuna. Sega tale dua e vakataki kemuni. Na wekaqu, e sega tale dua e tautauvata kei Jisu. E sega. Sega tale dua e uasiviti kemuni. Sa i kemuni dua ga na sala ni nanamuna. Sa i kemuni dua ga na sala ni nanamuna. Sa i kemuni dua ga na sala ni nanamuna. Sa i kemuni dua ga. Na wekaqu, ena cava na tiko i ke? Emeni. Tukuna vei koya tiko yasamu, ena cava na nodatou tiko i ke? Na cava oqo i vei? Na ibulubulu, donu. Oti na ibulubulu, ena mata ni Kalou. Donu. Na Marika wase 8, tikina e 36, na cava na kena yaga vua na tamata me rawati vuravura kece, qai vakayalia na yalona? Cava ena solia na tamata me sau ni yalona? Cava na solia? E sega ni dua, ke bini kece na ilavo ni vuravura oqo me saumi kina e dua na yalo vua na Kalou me lako tani mai eli ka lako i lomalagi. E sega. E sega. Sega ni rawa ya. Na yalomu oqori ena rawa wale ga kevaka o lesu vei Jisu. Yakavi nikua na veisureti. Au sega ni mai sureta ga na lotu Wesele, au sureta tiko na bula kece ga. Mai sureti e dua e lotu vaKarisito me lako mai vei Jisu. Ke bale o keda kece, keda kece ga. Au mai sureti kemuni. Baleta e vinaka meda tu donu e mata ni Kalou, de tukituki mo mate na yakavi nikua. Sa bera na veivutuni. Bogi ga nikua. Veisureti, vei tiko eso na tauvimate, bogi tale ga nikua na veimasulaki kina. Tiko eso na tauvimate. Vo kila eso na ivesu e tu, ira gone, ra gone na luveda, bogi tale ga nikua. Ni rogoca na veiwekani, rogoca sara. Ena tau na uca. Tukuna vei koya tiko yasamu, ena tau na uca. Tukuna vei koya tiko yasamu, ena tau na uca. Ia e sega ni uca ni vakatatau. Tukuna vei koya, sega ni uca ni vakatatau. Tukuna. Uca ya e dodonu mo vodo tiko kina i waqa o iko. Emeni. Ni na tau na uca ya, o iko dodonu mo vodo i waqa. Ke o sa sega ni vodo i waqa, ia na uca ya ena luvuci iko. Ena vaka na gauna i Noa, na lesu mai ni Turaga. Vaka na gauna i Noa, e vakacava na gauna i Noa? E lako tiko na caka lotu nei Noa, e vucesa na tamata. Waste time. Sega ni dua na betena. Tamata lialia. A cava cakava tiko mai qori, vakaoti gauna. De so e salia na iyau e tukuna tiko mai na ka. O, qori da sa raica tu ga qo. Da sa lotu tiko ga qo. Qarauna ena tau na uca. Ena tau na uca. Ia sega ni uca ni vakatatau. Emeni? Baleta e dua ga na ka e normal tu. Sa yaco mai dua na gauna, dua na draki au sa donumaka tiko, au sa raica tiko, au vakadikeva tiko na noqu lakova na veiyasai Viti. Sa dua na ka na tamata era sa vakawalena na lotu. Sa sega ni via kauwaitaka. Sa lako tiko na veivakalotutaki, tamata sa wele ga, sa wele ga, sa wele ga. Sega li ni o koya na ivakatakilakila ni gauna i Noa? Sa wele, wele na cava? Wele sara ga na ka ga e veivakalotutaki kina o vuravura oqo. Ni qai qarauna e rua na ka. Eda sa rogoca tiko na secular. Secular, koya na secular state, koya sa lako tiko mai ya. Titobu sara na kena ibalebale. Kei na kena karua, na globalization, koya sa tu qo, sa vakadomobula ni sa tarai keda tu qo. Tamata sa dui qarauni koya me tiko vinaka ena vuravura oqo. Sa sega ni qarauna o koya na nona bula vakayalo. Me lolo tiko, me masu tiko, me lako tiko i lotu, na yalodina, ena vakabauta. Sa yali tiko mai ya. Sa saga tiko rau na itovo ruarua oqo, rau na ka lelevu oqo me rau biliga laivi. Biliga laivi. Me sa mai wele na tamata ena rairai vinaka ni veika e tu e vuravura oqo. Ena entertainment. Sa tu qo e vuravura, meda qai qarauna sara vakavinaka na lewe ni lotu ena yakavi nikua. Ni bera ni vunau, au via vakasalataki keda mo ni kila ena tau na uca. Ia na uca ya sega ni uca ni vakatatau. Me qai tau na uca ya, mo sa vodo i waqa. Baleta ni ra vakatatau tiko ga, sa totoka na uca. Sa tubu cake tiko ga na uca, ra qai lai kida mai. Sa sogo na waqa i Noa. Sega ni sogota o Noa, e sogota na Kalou. Sa sogo na katuba ni loloma. Tukuna vei koya e yasamu, dua na siga ena sogo kina na katuba ni loloma vei iko. Dua na siga. Ia sa kena gauna ga oqo. Sa tiko na loloma ena icegu ni bula e tiko vei iko oqori. Kena gauna oqo, sasaga vodo rawa ki waqa. Vakasoso i kea. Sasaga vodo rawa ki waqa. Au sega ni mai tu oqo meu kacivi iko mai mo mai lotu Wesele. Sega. Au kacivi iko ga oqo mo drau veikilai vakavinaka kei Jisu. Solia na bula vei Jisu, ke se bera solia na bula, mo lesu tale ki na nomu lotu. Lai lotu sara kina vakavinaka me rawa ni o vodo kina ki waqa. Tu cake mada vata kei au. Tu cake vata kei au na yakavi nikua, vanua o tiko kina oqori. Vinaka vakalevu na yaco mai. Vinaka vakalevu na yaco mai. Kemuni na sega ni yaco rawa mai, sa yaco yani vei kemuni na rogo. Sega ni vakabauta ni dua tale e loma ni koro oqo e sega ni yaco vua na rogo. Tu cake vata kei au. Rai e dua na sere, vakarautaka tiko na yalomu ena yakavi nikua ni vakarau tau yani na vosa ni Kalou. Ka cecere duadua vua na tamata. Sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Bula ga ena vosa kece ga e lako mai na gusu ni Kalou. Dolava na yalomu. Dolava tiko na yalomu. Masuta na vosa ni Kalou me yaco mai. Mo rawa ni o rogoca ena bogi edaidai. Haleluya. Haleluya, Turaga Jisu. Io, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu. Io, mo ni laveti, mo ni laveti. Dolava tiko na yalomu. Masu tiko vua na Turaga. Gauna bibi, vakarautaka na yalomu. Yaca i Jisu ka iVakabula. Amen. Vakatekivu wase 1 na tikina e 26, na 27. Sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka me ucui kedatou. Ka me ra lewa na ika ni veiwasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu yava i va, kei vuravura taucoko, kei na ka kece ga sa qasi voli e dela i vuravura. Sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya ena itovo ni Kalou. Sa buli koya ko koya, na tagane kei na yalewa, sa buli rau ko koya. Sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya ena itovo ni Kalou. Na tamata e a bulia na Kalou ka ceguva ena icegu ni ucuna. Solia vua na tamata me yalo bula. Vakatekivu 2:7. Sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula. Sa yaco kina na tamata me yalo bula. Na nomu tamata tiko qori, qori na icegu mai vua na Kalou. Mo tamata, qori na ka e solia vei iko na Kalou. Au sega ni raici iko tiko yani. Ia au via taro ga. Laveta mada na ligamu kevaka o kila ni ko tamata. Lave. Lave. Ke o sega ni tamata, kua ni lave na ligamu. Vanua ga tiko kina qori, laveta mada ga na ligamu ke o tamata, ke o tamata, ke o sega ni tamata, kua. Vinaka. Biuta sobu na ligamu. Na tamata e duatani mai na manumanu. Na tamata e duatani mai na kau kei na co. Na co kei na vunikau era tu qo, o ira vakayagodra. O ira vakayagodra ga o ira. Manumanu, koya e vakayagona vakavakasama. Taura e dua na vatu, raici iko e dua na koli, o koya sa tu cake cici sara. Tiko vua na nona vakasama. Na tamata, e tiko na yagona, tiko na nona vakasama, e tiko na yalona. Ya na ka e duatani kina o iko vata kei au. Tukuna vei koya o Jisu, kedaru, daru duatani mai na manumanu kei na veikau ra tu qo. Tukuna me matata vei koya. Ka eda duatani. Au raica tiko na lesoni qo, kau via tukuna vei keda na bibi ni tukutuku qo, ni o keda e dodonu me da duavata, ka sega ni dua na tatawasewase se na duidui, se na duidui ni rai, se na duidui ni vakasama, e sega ni dodonu ya. E dodonu me duavata, kevaka sa dina ni tamata e soli vua na icegu ni bula, ka itovo vata kei na Kalou, ke sa itovo vata kei na Kalou na tamata kece qo, e dodonu li me tu na tatawasewase? E dodonu li me tu na duidui? Ke sa tiko na Kalou, ke sa itovo vata kei na Kalou, na lewe i Salia me itovo vata kei na Kalou. Kena ibalebale sa duavata kece o keda ni da itovo vata kei na Kalou. Ke via vakilai na cava na itovo dodonu, savasava, e vinaka ena nona na Kalou, me kilai vei iko ena nomu bula ni veisiga. Ni ko tiko voli ena nomuni koro oqo, era sa raica o ira na itovo vakalou, na ivosavosa vakalou, na veiqaravi vakalou, na veiwekani vakalou. Vakalou kece na ka. Ni sa dua e buli me veiucui kei na Kalou. Sa sega ni dua e vakalasuya. Baleta da mai tamata tiko oqo ena nona inaki na Kalou, meda itovo vata kei koya. Ke via laurai na itovo ni Kalou e vuravura me laurai vei keda na lotu vaKarisito, ka ni rarawa ni ra sa sega ni raica rawa o ira tamata lotu vaKarisito vei keda na kena itovo ena gauna oqo. Tarogi koya tiko sa vakacava partner, e dina tiko na ka e tukuna o talatala? Taro mada ga. Vakacava, e dina na ka e tukuna o talatala ya? Sa sega ni laurai na itovo vakalou vei keda. Sa tubu na kakase. Tiko na kakase i Salia. Tiko na kakase. E dau kakase li na Kalou? Ko eda qarava tiko oqo. Keda sa lotu, meda sa lotu vua na Kalou. E itovo li vakalou ya? Ka nakita na Kalou meda buli mai kina, meda mai vakaraitaka e Viti, meda mai vakaraitaka e Salia. E dau vosa ca na Kalou? Taro, e dau vosa ca Kalou? Au lako tiko mai, au sa rogoca tiko na, sa vaka me slang tu na vosa ca i veivanua kece qo. E dina? Vaka me sa slang tale tu. Vakayadra ga vaqo vosa ca. A? Wawa. E dau vosa ca na Kalou? Kena ibalebale e levu vei keda oqo, sa bera sara ga ni vakabulai, sa bera sara ga ni sereki, sa bera ni tamata o koya, baleta na tamata e itovo vata kei na Kalou, ya na tamata. Ke dua na daugusu vosavosa ca e tiko i ke, tarogi iko mada ga. E a buli iko na Kalou? Baleta na Kalou ni bulia na tamata, nona inaki oqo. Na tamata oqo me itovo vata kei koya. Ke bale ke dau vosa ca na Kalou, vosa ca. Emeni? Salia, are you listening? Ni rogoci au tiko? Ke dau vosa ca na Kalou, cava? Vosa ca, vosa ca, vosa ca. Me rogo tiko na koro oqo na vosa ca, baleta e dau vosa ca na nomuni Kalou. Ke sega ni dau vosa ca na Kalou, kua ni rogo i ke e dua na vosa ca, tabu. Baleta meda itovo vata kei na Kalou. Emeni. Au rogoca tiko na ka qo, viki, veivadra tiko mai vaqo sa lako na vosa ca. Au sega ni kila koro cava. Au tukuna, io, qori, qori, o ira na dauvunau sara ga era cakava tu ya. Ai, de rairai Kalou e buli ira e dau vosa ca. Au a tu veivakamatatataki mada. Na tamata kece e bula tiko i ke, ke sa lotu, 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 sa buli koya vou na Kalou, sa sega tale ni qai dua na itovo tawa kilikili ena cakava, ke sa buli keda na Kalou. Ia ke sinai tu e Salia na iyau, na veimataqali itovo ca, sega ni dodonu, tawa kilikili, kena ibalebale sa bera veibuli na Kalou. Eda mai tamata vakacava? Dua na gauna sa kaya kina na Kalou ena Vakatekivu wase 6, au sa veivutuni niu bulia na tamata. Ya na nona vosa na Kalou. Ya na vuna qai luvuci kina vuravura, nona vosa koya. Au sa veivutuni sara niu bulia na tamata qo. Koya qai luvuci kina vuravura. Au sa na sega ni laiva tiko na noqu Yalo Tabu me veileti tiko kei ira na tamata. Ya na nona sa vosa, na nona sa valavala ca na tamata kece ga. Tukuna o koya, sega ni vinakata noqu Yalo Tabu me veileti tiko kei na tamata me tawamudu. Sa na luvu na vuravura. Na wekaqu, ena yakavi nikua, au via vakadeitaki keda tiko nikua ni buli keda na Kalou sara. O iko mo itovo vata kei na Kalou. Ya na inaki o tamata tiko kina qori. Kena ibalebale o tamata kece me na vakatakila ena nona bula ni veisiga, se o qase se o gone, ke o tamata, mo cakava tiko na itovo kei na ivalavala vakalou. Kemuni na itubutubu, ni vakavulici ira na luvemuni me ra cakava na itovo e vakalou. Na leqa sa tu qo e Viti. Vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki sa sega ni caka rawa. Sa saga tu qo na matanitu, curu mai na ovisa, sa sagai mai na mataivalu me curu tale mai loma, mai vukea. Na kena kaukauwa. O cei cakava? Cakava tiko keda na lotu vaKarisito, keda luve ni kai Viti, na kai vakaitaukei, eda cakava tiko, eda buli mada vakacava? E dau kana marua na li na Kalou. Me lai leqa kina na qavokavoka e tukuna mai. Sa vinakati e Viti na veivakalotutaki. Me cabe tale mada na lotu e Viti. Me cabe tale mada yani ena yatu Lau na lotu. Yabaki qo sa 190 na lotu. Ena vakananumi na lotu Wesele. Ena vakananumi. Ena Okosita qo. Vakananumi na kena cabe mai Tubou. Ena kena cabe mai, ka rarama kina o Viti. Nona vakaio, ra ciqoma na lotu. Sa qai tete, dewa na lotu. Kevaka sa lesu tale, me lesu tale o Lau. Lesu tale na vanua vakaturaga. Me lesu tale me qarava na Kalou, me ciqoma tale mada na rarama vou ya. Me veisautaka na vanua, veisautaka na kena tamata. Me buli vou tale vei Jisu Karisito na wekaqu. Ena rarama tale o Viti. Sa qai tiko qo me vakamalumalumu tale veika kece qo, me tekivu tale yani vei keda tu qo. Emeni. Emeni. Tekivu tale yani vei keda tu qo. Vei keda tu qo me tekivu tale yani kina. Me qai drodrova yani na Viti, ena tekivu tale i ke. Sega ni ka vakacalaka na veika sa yaco tiko qo. Sa vakarau tiko qo na veibuli. Vakarau tiko. Qarauna ga na dui vosavosa mai Pepeli, de na yaco. Dui vosavosa ni Yalo Tabu e kauta mai na duavata, unity. Emeni. Ia na sa tiko na Yalo Tabu. Emeni. Emeni. Sa tiko na Yalo Tabu ena yalo ni tamata yadudua. Sega ni dua na dui vosavosa tale na qai rogo. When they were in one place, one accord, when the believers were together in one place. Ni da sa tu vata na tamata lotu, tamata vakabauta, tamata buli mai vua na Kalou. Eda sa vakadeitaka na nona veibuli na Kalou. Kila na cava? Ena sega vakadua ni dua na dui vosavosa ena basika. Eda sa na yalo vata kece ga. Meda laveta na Kalou. Meda laveta na Kalou ena noda ilakolako sa tu e matada. Ni sa buli keda vou na Kalou, ni sa buli keda na Kalou. Kila na cava? Eda na vakatakila na vinaka ena mata ni Kalou kei na matadra na tamata kece ga. Eda na dodoka na ligada vua na Kalou, eda na dodoka tale ga vei ira wekada. Eda na vakavinavinakataka na Kalou, eda na vakavinavinakataka ira wekada. Kena ibalebale qai basika mai na sautu. Ena basika mai na vinaka. Ena basika mai na kalougata ena noda vanua. Wekaqu, sa nuitaka tiko na yakavi nikua ni rawa ni vukei keda na vosa ni Kalou. Au via mai vakadabeci keda tale ga meda kila tale mada na ka sa kauti keda kina qo o Viti, o vuravura, kei na veivakatorocaketaki kei na ka vovou sa tabasika tu nikua. Kila na cava? Sa na qusia tani. Sa na savata tani mai noda qavokavoka, noda rai, na veika e baleta na Kalou. Ia na nona inaki o vuravura me kauta tani vei keda. Put God aside. Me biuta tani na Kalou, o keda meda qai rawa ni liutaki keda. We rely on our wisdom. Na vuku vakatamata, o koya me sa na liutaki keda ena gauna vou oqo. Ni qai qarauna vakavinaka, ni yalovinaka, dou vakasuka lesu tale mai na ka dou kilai kina ena imatai ni gauna, ka vakararamataki Viti qo, ni dou a ciqoma na lotu, dou maroroya na lotu nei Jisu. Emeni. Dou maroroya tale mada. Dou maroroya tale mada. Talatala, e maroroi vakacava na lotu qo? Sa veibuli vou na Kalou, sa na tekivu qaravi na Kalou ena loma ni koro vakaturaga qo. Talatala, e sega ni qaravi tiko, sa tu qo na valenilotu ni Kavitu. Tu qo na valenilotu ni AG. Tu ya na valenilotu ni Lift Up Jesus. Tu mai cake ya na lotu Wesele. New Methodist, sa tu na vei. Na ka qo au via kaya, ni yalovinaka sara, ni qarava ena yalodina kei na yalo e vakabauta na nomuni Kalou. Ni rogoca, ni rogoca. Kena ivakadinadina oqo. Ni gauna e qaravi kina vakayalo vakaidina na noda Kalou, na veivuvale kece oqo ena tu na nona icabocabo ni soro ena dau qaravi kina na Kalou. Dua na lotu vou sa tiko oqo. Lotu sa tu oqo, da qai laurai ga ni da lai lotu tu i valenilotu. Noda vuvale sa sega sara ga na lotu. Dina se sega? Dina? I liu o keda ga na tubu tiko oqo, keda na qase tu oqo, da ka dau kila. Veivalevale oqo e rogo mai na sere ena veiyakavi. A? Dina se sega? Io, se rogo mai na sere. Ena veimataka lailai, rogo mai na sere. Ia na kena waqa na cabocabo ni soro. Waqa na cabocabo ni soro ena noda qase. Era sega ni vuli. Ia e dua na ka era maroroya. Ko nodra qarava toka nodra Kalou ena yalodina. Au kerea mo ni vakasuka lesu tale mai ya. Ni vakadabeta tale. Mo ni maroroi mai na cagilaba, ni vakasuka mai ya. Emeni mada kea vakasausau. Vakasausau. Ni maroroya. Ni maroroya na veika kece ya. Au na ka qo, dua na ka au vakabibitaka tiko qo, na kena vakaqari na icabocabo ni soro me na lotu na vuvale mai vale ena veigauna. Sa da lotu tiko qo, ia raici ira na luveda, na nodra itovo, na nodra ivalavala, quraqura qai kaukauwa. Sa veicalati sara ga kei na itovo vaKarisito e dodonu me bula kina e dua na vuvale vaKarisito. Sa vakaloloma mai na nodra itovo na luveda. Ke rawa ni da rai tale mada, tu mada ga vakamalua, sega ni vulici, rogoca ga na ivunau ena bogi nikua, mo kila ni buli iko na Kalou mo itovo vata kei koya. Tovo vata. Ke sa koya na buli ni tamata, keda kece na tamata da tiko i ke, e dodonu me vakilai, e salia na nona tiko na Kalou ena noda itovo. Rogoca, ena vakilai ena noda tiko e salia oqo na nona itovo na Kalou, sa na laurai i ke. Veika vinaka, sa na basika na veivakalougatataki, sa na basika na sautu, sa na basika na tiko vinaka, sa veivinakati na veiwekani, sa na basika na itovo vakalou i ke. Ia kevaka sa veibuli na Kalou, meda itovo vata kei koya. Kena karua, ke ra via raica na Kalou, era na raica vei iko. Era na raica sara ga vei iko na irairai serau ni Kalou. Sa totoka dina na kena irairai. Qai qarauna de laurai vei iko na irairai, sega ni vaka na irairai ni Kalou. Me serau na kena irairai, bulabula. Bulabula tu. Me rairai mai vei iko, era raica na Kalou vei iko. Tukuna vei partner, partner, o iko me raica na Kalou vei iko. Baleta e volai mo veiucui kei na Kalou. Ke o tamata mo veiucui kei na Kalou. Nomu itovo. Kena karua na kemu irairai. Kua ni vakawalena. Kemu irairai me laurai kina na Kalou. Me rokovi kina na Kalou. Noda itovo kei na keda irairai. Sa rauta me vaqo na ka e tukuna o Jisu Karisito ena Maciu wase 5, ena tikina e 13. Kemudou na masima kei vuravura. Ke sa seavu na masima mai na kena tuituina, ena qai vakatuituinataki tale na cava? Sa sega ni yaga ena dua na ka, ia me biu ga ki tautuba, me ra butuka sobu ko ira na tamata. Dua. Keda qo, ni da sa itovo vata kei na Kalou, eda sa veiucui kei na Kalou, o keda qo, meda masima tuituina ena vanua cava ga eda tiko kina. Ena bula dranudranu, ena bula velavela, ni bula ni vuravura oqo sa tiko edaidai. Keda kece eda buli ka da itovo vata kei na Kalou ni da tamata, e dodonu meda masima tiko i kea. Ia tukuna o Jisu, ni so na masima ena yali na kena tuituina, ena oti na kena tuituina. Isa, de dua beka e dua e vakarorogo tiko mai oqo, e masima tiko o iko, ia sa sega na kemu tuituina. Ko Jisu, vakacava o iko? Masima tuituina se sa sega, o sa dranudranu mai, o sa velavela mai nomu bula, nomu ivosavosa. Caka na jigijigi, taura tale, o tu cake yani, o taura tale tu, sese raurau. Sa o dranudranu o iko. Sa o velavela tu. Ra qai dredrevaki iko tu na tamata, mo qai o marau tale tiko o iko. Sega, o iko sa sega na kemu tuituina. Na kaqu. Sa dua e tovo vata veiucui kei na Kalou, koya e masima ena nona itikotiko. Kena karua, ena tikina e 14, 15. O kemudou na rarama kei vuravura. Na koro sa tara toka ena ulunivanua, sega ni tabonaki rawa. Vaka ga ni keimami soko tiko mai na waqa. Keimami qai soko tiko mai qo. O Salia sa laurai votu levu tu na valenilotu na ka kece. Baleta e toka i ulunivanua. Sega ni tabonaki rawa. Ke bale o iko na wekaqu, ni ko tiko voli o iko, tovo vata kei na Kalou, veiucui kei na Kalou. Sega ni dua na ka e vuravura qo na tabonaki iko ena mata na tamata. Era rai ga mai, era raica na Kalou vei iko. O iko na vaka na koro tara toka ena ulunivanua. Sega ni tabonaki rawa. Sega ni tabonaki rawa. Sega tale ga ni tutuvaki na cina me qai toka na kena ivakarau ni sila ena ruku ni teveli. Waqaca na cina qai biuta e ruku ni teveli. Sega. ena kena itutu ga me cinavi ira kece sa tiko e vale. Na cina rau waqa toka qo, ke rau waqa rau vakatobucu tu ira qo, sega sara ni dua na kedrau yaga. Veitalia ga na rarama tu vei rau, rau waqa tu, waqa tu na idinia. Sega, maumau, baleta cava? Ni tu cala tu na cina. So vei keda sa rarama tiko o koya. Ia e tu cala ena vuqa na gauna. Vanua e sega ni dodonu me tiko kina, tiko kina. Sa qai sega ni waqa rawa na cina ya. Keda na dauvunau, qase ni lotu, caka masumasu. Na vanua eda tiko kina na veibogi levu. Veibogi, na veibogi, bogi levu tu noda yadra. Sa sega ni waqa rawa na cina qori. Sega ni vakawaqaca rawa na cina qori. Sega ni rawa. Me qai toka ena kena ruku ni vakarusina, me toka ena kena itutu ga. Me na qai cinavi ira kece sa tiko vale. Tikina 16, qai vaqo na Turaga o Jisu Karisito. Oi kemudou, oi kemudou, you are the light of the world. Kemudou qo. Sa buli kemudou na Kalou, mo dou itovo vata kei na Kalou, veiucui kei na Kalou. O kemudou na rarama kei salia. Kemuni. Lotu Kavitu. Kemudou na rarama kei vuravura. Rarama kei salia. Emeni, vakasausau mada i ka. Lift up Jesus. Kemudou na rarama kei salia. Lako tale mada i ka, vakasausau tale mada i ka. Lotu AOG, kemudou na rarama kei salia. Vakasausau tale mada i ka. Lotu New Methodist, kemudou tale ga na rarama kei salia. Vakasausau tale i ka. Lotu Wesele, kemudou tale ga dou rarama ni vanua oqo. Vakasausau tale mada i ka. Ke sa cokoti vata kece na rarama oqo, qai toka na kena itutu ga, ni rogoca, na rarama levu ena basika i ke. Sega na maruana, sega na bukete dole, e sega na veileqa eso e tu oqo. Sa yali vakadua, sa na qai laurai ke e dua na vanua e yabeta na Kalou, lakova na Kalou ena veigauna ena dau tiko kina na Kalou. Baleta eda sa vakacila rarama mai na veisaqata ni koro eda tiko kina. Sa dro na tevoro, dro na jimoni, dro na butobuto, dro na itovo ca. Sa qai basika i ke na veitovo vinaka kece ga, baleta ni sa buli kemuni na Kalou. Na wekaqu, keda sa via buli vou, eda mai lutu na tamata. Sa da yali mai kina na itovo kei na veiucui ya. Ya na vuna e tu kina qo na leqa. Ya sara na ka e kauta tiko mai na veivakalotutaki qo. Baleta e vinakata na veivakalotutaki, e vinakata na lotu nei Jisu. Keda kece qo meda buli vou tale. Emeni. Ia na karua ni Korinica wase 5 tikina 17, kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai, sa qai? Why? Why new creation? Why? Baleta ni sa mai lutu, valavala ca na tamata. Sa dodonu na tamata qo me sasaga tale mai vei Jisu. Mai sota kei Jisu. Au kerekere, kua ni sota kei na nomu lotu, kua ni sota kei na talatala ena sega ni buli iko vou. Sota kei Jisu ena nomu isoqosoqo lotu o tiko kina. Vakasausau e kea. Sota kei Jisu. Saga mo sota kei Jisu. Mo tu vata kei Jisu. Drau tu vata kei Jisu. Drau sa tu vata kei Jisu. Kila na cava e yaco? Sa qai buli vou. E lako tani na cava? Ka makawa. Lako tani na ka makawa kece ga. Na itovo makawa kece e lako tani. Sa yaco me vou. E vou. E vou na tamata kece ga. Ni sa tu vata kei Karisito, sasaga mai, sasaga mai, sasaga mai. Ke tiko qori na kakase, tiko qori na vosa ca, tiko qori na yalo ca, tiko qori na cakacaka ni veiwekani, sasaga mai. Qori na itovo makawa e dodonu me biuti laivi, e dodonu mo sema mai vei Jisu, ena qai yali qori. Emeni. Dau yalewa, na dautagane, kana maruana, kevaka tiko i ke, o iko lako mai vei Jisu, Jisu ena qai buli iko vou ena yakavi nikua. Why? New creation, why? Cava na vuna meda buli vou tale kina? Baleta e dua na lomalagi vou kei na vuravura vou e vakarautaki tiko me baleti iko, me baleti au. Ena lako ga kina na tamata buli vou. Ia raica kau sa raica na lomalagi vou kei na vuravura vou. Sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa. Sa segai sara na wasawasa. Sa vakarautaki tiko e dua na vanua vou, vuravura vou, me baleti ira ga era buli vou, mera saga tale ni ra vinakata mera itovo vakalou. Vanua cava o tiko kina qori? Vakananuma nomu bula. Vakananuma nomu bula. Vakarau laga mada e dua na sere qo. Nona sere vakatutusa na makubuqu qo. Ni a dau kana maruana tu. Sa voleka sara ni mate. Qai vakatusai koya vua na Kalou. Keirau qai masu vata. Sa qai bula mai sele ka kece ya. Qai vakavuli lako, vakakani ka kece. Sa bula mai sa qai mai vola na sere qo. Isa, so na gone sa dredre sara toka ga qo ni ra via rogoca na Jisu, Jisu, noqu Jisu. Dua beka e tiko i ke. Sega ni sa bera vei iko na yakavi nikua. Jisu e rawa ni vosoti iko mai na nomu ivalavala ca. Mo buli vou, lako mai vei Jisu. Laga mada na sere qo, rogoca mada. Nona vakatutusa na cauravou qo. Sa vakila o koya na leqa tu vua. Jisu ga, Jisu ga. Turaga, au cabori au vei kemuni. E vuqa na gauna au cuki tani. Turaga, ni vosoti au tu ga. Jisu, lei na noqu Jisu. Jisu, Jisu, na noqu Jisu. Jisu, na noqu Kalou. Jisu, Jisu, na noqu Kalou. Au cabori au, au tamata ivalavala ca. Ni ciqomi au, au vakatusa au ki vei kemuni. O vuravura sa temaki au ena kena lasa na marau sa rawati au. Turaga, na sala au sa muria tu oqo. Au na tini ena rusa, ke sega ni veisau. Jisu, Jisu, na noqu Jisu. Jisu, Jisu, na noqu Kalou. Au tamata ivalavala ca. Au vakatusa au ki vei kemuni. E vuqa na gauna au dau vuki tani. Ia nomuni loloma e sega ni veisau. Se dua tiko ga. Sega ni se bau veisau mai. Sega ni veisau. Jisu, Jisu, na noqu Jisu. Se duadua tiko ga. Jisu, Jisu, na noqu Kalou. Au sa tamata ivalavala ca. Au tamata ivalavala ca. Ni ciqomi au, au vakatusa au ki vei kemuni. Ni ciqomi au, au vakatusa au ki vei kemuni. Ni ciqomi au, au vakatusa au ki vei kemuni. Ni buli vou e dua, ni via buli vou, Ni da sa lako tani mai na veibuli makawa ni Kalou, ke o sa via buli vou, sa kena sala ga oqo. Mo lialiaci, kilai yalomu, veivutunitaka nomu ivalavala ca. Ke o dau vosa ca, vakatusa vua na Turaga. Turaga, au sa vakadinadinataka na bogi nikua, au sa dau gusu vosavosa ca dina o yau. Au kila ni o kemuni o ni sega ni dau vosa ca. Au sa mai vosa ca tu qo. Au nuitaka ni sa na matata. Ke o vinakata na veibuli vou, au vakatusai au niu sa cala e matamuni. Vakatusai iko. Kilai yalomu. Lialiaci. Mo lesu tale ki na veibuli ya. Mo tamata tale. Tovo vata, veiucui kei na Kalou. Ia mo kila na cava na ivalavala ca, veivutunitaka na valavala o cakava tiko, kilai yalomu, lialiaci. Ni ko sa cala, vakatusai iko vua na Kalou. Yakavi ga nikua e ciqomi iko tale na Kalou. Lotu cava o lewena? De o cata tiko e dua na wekamu, o iko sara ga e dodonu mo vakatutusa ena bogi nikua. Qarauna de o na qai sega ni curu i lomalagi. Baleta o koya e cata tiko na wekana e sega ni rawa i kea. Baleta o koya e dau laba e lomana. Ya na ka e tukuna o Jisu. Sa cata na wekamu, o dau laba e lomamu. Nuitaka na yakavi nikua e sa bogi vinaka sara ga vei keda. Dua e kilai yalona. Dua e lialiaci ena bogi oqo ena nona bula. Ni ko tamata tiko oqori, tiko vei iko na itutu vakalou ni luve ni Kalou, donu me tiko i keri. Ia na ivalavala ca sa moici iko tani. Sa qua tani. Sa vakaseyavutaka na irairai ni Kalou e dodonu me laurai vei iko. Sa uruca laivi o koya na itovo ni Kalou e dodonu mo vakaitovo kina. Kauta tani sara ga o koya na ivalavala ca. Na Setani na tevoro oqo. Me vaka a cakava ga ena imatai ni gauna vei Ivi vata kei Atama. Koya oqo, bogi nikua, sa tu tale tu oqo na vosa ni Kalou, koya e rawa ni vakasukai keda lesu tale. Ke o rogoca ena bogi nikua, lako mai. Sega ni bera vua na Kalou bogi ga nikua. Iko vakatokai tale ga mo luve ni Kalou. Baleta e tukuna na iVola Tabu na Joni 1:12. O ira kece ga era sa vakabauti koya, sa solia vei ira ko koya me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou. Vei ira sa vakabauta na yacana. Ke o vakabauti koya ga ena bogi nikua, ni ko tucake o lako mai ena loma ni rara oqo, mai vakatusa na nomu bula. Vakavouya tale nomudrau veiwekani. Bogi ga nikua o rawata kina na bula. Sureti iko ena bogi edaidai. Lako mai vei Jisu. Matai ni bogi. Lako mai. Lomalagi e wawa tu me raici keda. Sa wawa tu oqo o Jisu. Mai. Se o lotu cava, se o lotu cava, mo sureti iko vei Jisu. Sega ni sureti iko ena lotu Wesele, sega. Lotu vaKarisito ni sureti ga me lako vei Jisu e lako. Ya na tamata lotu vaKarisito. Mai. Sa ivalavala ca na tamata kece ga, sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Roma 3:23. Roma 6:23. Sa isau ni valavala ca na mate. Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Lako mai. Sa wawa o Jisu, e tukituki tiko na mata ni yalomu ena yakavi nikua, lako mai. Dua beka na gusu dau vosavosa ca, rawa ni qai vakasavataka o Jisu ena bogi nikua me seyavu, me sereki. Mai nomu icolacola bibi. Dou lako mai, dou lako mai. Au na vakacegui kemudou. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Se matalotu cava o lewena, au sega ni mai kauti iko mo mai lotu Wesele, sega. Lako mai vei Jisu, lesu tale ki na nomu isoqosoqo lotu. Rawa ni rawata na bula tawamudu ena nomu isoqosoqo lotu qori. A rairai au vakasaqara tiko na vuqa na sala me walia nomu leqa, lako mai vei Jisu. Jisu ga na inuinui dei, na inuinui ni bula. Jisu ga. Ke o sa mani tavutu, tasogo, tao. Lako mai vei Jisu, ena dolava na mata ni katuba. Koya e rawata. Jisu, Jisu. Jisu e rawa ni sereki iko ena bogi nikua, nomu icolacola bibi e tiko qori. Jisu e rawa ni kauta tani. Solia vei iko na vakacegu ena bogi edaidai. Nanuma ni lomani iko tiko o Jisu. Waraki iko tiko me yacova na bogi nikua. Me mai tukituki tale ena mata ni yalomu. o Jisu. Ena yakavi nikua, me baleti iko, me baleti iko, baleti au. Oti na bula me rawa vakalevu. Dolava na yalo vei Jisu. Lako mai, lako mai, lako mai. You come to Jesus. Come. Come with an open heart. Lako mai vei Jisu. Lako mai, lako mai. Vei kemuni na viewers, ni sema tiko mai na bogi nikua. Dua tale nomu bogi, ni vakavouya nomu bula, nomu ilakolako vata kei Jisu. Se veiyasai Viti, veiyasai vuravura o sema tiko mai kina. Ena bogi nikua au sureti iko yani. Lako mai ki na icabocabo ni soro. Cabora nomu bula vei Jisu ena bogi nikua. Se o matalotu cava, ke o vakila tiko na dredre ni bula mai valagi, vanua cava sema tiko mai kina, Jisu e rawa ni vukei iko keri. Koya ga na sala, na dina, na bula. Lako mai vei Jisu. Kauta mai vei Jisu nomu leqa. Sa sega tale ni dua na inuinui ena gauna oqo. Jisu ga na wekaqu. Koya na kauta tani nomu leqa qori. Bula vuavuai, na bula sautu. Bula vakacegu, na bula rawa ka. Bula vakaibalebale, na bula vakainaki, na bula vuavuai, na bula cavuisausau. Ena nomu ena bogi nikua. Ni ko sa kauta mai vei Jisu nomu leqa qori. Nomudrau leqa vakaveiwatini, de rairai sa voleka tiko ni kavoro na bula vakavuvale qori. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, nomudrau bula vakaveiwatini, ke sa yavavala, kauta mai vei Jisu. Jisu na iwali ni leqa. Ena gauna oqo. Na isau ni taro. E wekaqu. Io, Jisu ga. Jisu ga. Jisu ga. Jisu ga. Vinaka vakalevu na lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Ciqoma na nomu ivotavota mai lomalagi ena bogi qo. Ciqoma. Ciqoma. Ciqoma, sega ni dua e lako vei Jisu me lesu tale wale, sega vakadua. Ena ciqoma ga. Ena rawata ga na ivotavota mai lomalagi. Ena bogi nikua. Cava na ka o namaka mai vei Jisu? Jisu ena solia vei iko ena bogi nikua. Jisu, you have to receive it. Receive it in faith. Ciqoma. Kauta mai vei Jisu ena bogi qo. Dou lako mai, dou kauta mai, au na vakacegui kemudou. Baleta na veisotavi e tu vei Jisu. Kauta mai nomu leqa, nomu ivalavala ca, nomu veika kece ga, Jisu ena sotavi iko ena bogi nikua. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni. Niu sa rogoca na nomuni vosa, au vakadinadinataka sa i kemuni ga na sala, na dina, na bula. Au sa ciqoma ena bogi nikua na nomuni veivakalougatataki vei au. Au vakabauta niu na lesu eke, au sa na lesu ena bula sautu kei na bula vuavuai. Ni vosoti au niu sa tamata ivalavala ca, ni vakasavasavataki au ena nomuni dra. Au sa ciqomi kemuni ni noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa cabora tale noqu bula vei kemuni, ni tauri au meu nomuni. Emeni. Kemuni sa neimami Kalou, Tamai keimami, Jiova na lewe vuqa na Kalou vinaka, Kalou dina, Kalou bula, Kalou yalosavasava, Kalou sa tiko vata kei keimami. Ni ciqomi ira ena bogi nikua, ni vakadeitaki ira, ni vakaukauwataki ira, ni vakavoui ira, me ra buli vou tale edaidai, me vakataka na tamata o ni vinakata na Kalou ena bogi nikua. Sa yaco na veisau, sa yaco na veisereki, sa yaco na veivagalalataki, sa kau tani na ivalavala kece ga sega ni dodonu. Sa yaco mai vei ira sobuti ena ivalavala kilikili kece ga. Sa laurai na itovo vakalou, na rairai vakalou vei ira yadudua ena bogi nikua. Kalou cecere, ni vakavouya nodra bula ena bogi nikua. Kevaka e dua sa qai vakatulewa ena bogi nikua, se matalotu cava, au masu, sa na lesu vei kemuni. Ni sa ciqomi ira ena bogi nikua ena yalo e vakabauti kemuni. Qo na masu e cabo vei kemuni. Rokovi ka dokai na Kalou ena bogi nikua ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vinaka, e dua tiko ke sa qai soli bula vakadua vei Jisu. Lako i saqu mawi sara qo. Ke sa qai soli bula vei Jisu. Se o matalotu cava, matalotu cava, lesu, o na volai na yacamu i ke, nomu isoqosoqo lotu, o na qai lai qaravi tale i kea. Ke dou papitaiso tabalomoci, qai lai papitaiso yani i kea. Keitou sa na qo dua tani na kena ivakarau. Ka drau tu vata kina. O iko vakabauta, o koya tale ga sa na qo e vakabauta. Drau vakabauti Jisu, drau rawata na bula. Mai, mai. Ke o se bera ni soli bula mai na nomu isoqosoqo lotu, lako ga i saqu mawi sara qo. E volai ga na yacamu i kea, kau lesu tale kina nomu ivavakoso lotu. O ratou na italatala ratou tiko i kea, ratou na qai lai qaravi iko i kea. O ira na lotu Wesele era qai qaravi i ke. Ena soli bula vei Jisu, qo na siga talei duadua. Na tamata kece me yacova na soli bula. Qai lai papitaiso na cava tale? O koya me commit-taka rawa na nona bula vei Jisu Karisito. Koya. Qai lai tu na kena ivalavala me ivakatakilakila ga ni veiwekani vata kei Jisu ya. Ia, rogoca sara na wekaqu. Lako i sega qo sa sega taleitaki. O Jisu e vakaraica tiko mai e dua na yalo. O lomalagi e dau vakaraica ga e dua na yalo. Koya e marau ga ni dua na yalo e lesu. Sega tale ni dua na ka e caka tiko vuravura qo e marau kina lomalagi. Lomalagi e volai na iVola Tabu ni marau ga lomalagi ni dua na yalo e lesu vei Jisu. Emeni mada kea. Na ka kece da cakava tu qo e sega. E marau ga o koya ni dua na yalo. Koya, kena ibalebale, sa lesu na yalo nikua, sa, kedatou i Salia, tou vakamarautaki lomalagi tiko qo, era marau tu na kai lomalagi na gauna qo. Lako i kea, so na gone tiko ke, lako, toso sana, toso sana me lai volai na yacamu. Toso na, toso na. Veibogi kece au na veisureti tiko. Ia vei keda na sa tiko qo, veisoqosoqo lotu. Lesu ki vale, vakavoui na nomu bula. Sa levu vei keda qo na segasega ni wili Vola Tabu. Sivia ga na sara Facebook. Sa qai keci tu qo nomudou Starlink, cava soti. Vakalevu na wili Vola Tabu. Tamata e tiko vata na Yalo Tabu, o koya dau via lako ga ena iVola Tabu. Vakavoui na nomu bula i kea. Kedatou na lotu Wesele, ni vakabibitaka na wili Vola Tabu. Kena karua, dau lai lotu. Sa tukuni ga na veika kece nomudou soqosoqo lotu, lai lotu tiko. Sa lala tiko na valenilotu qo, o cei vakalala? O ira tiko na ibulubulu? Sega, vakalala tiko ga o keda na lewe ni lotu. Sa segasega ni dau lai lotu. Ya sara ga na idre e kauta tiko mai qo na globalization. Me na vakalala na noda valenilotu. Ni qai qarauna sara vakavinaka. Gauna ga ni lotu, lai lotu, emeni? Rogoci au, e sega tale ni dua na ka e lai caka i lomalagi. Sega tale ni dua na ka e caka tiko ke. Lomalagi e tiko ga kina e dua na valenilotu vakaitamera eda dau lai lotu tiko i kea. 24/7 na lotu mai kea. Ke o sa vucesa tiko na dua na aua na lai lotu i nomu valenilotu, mo qai lai makutu rawa vakacava na lotu mai kea? E sega tale ga na community hall mai lomalagi. Levu vei keda qo e kune vakalevu ga e community hall. Valenisoqo. E sega na valenisoqo mai lomalagi. Sega. E levu e gumatua tiko, Siga Vakarauwai sinai na valenisoqo, Siga Tabu lala valenilotu. Sa noda bula tiko ya. Ni rogoca sara. Lomalagi e sega kina na valenisoqo. Lako tiko i valenilotu. Baleta na valenilotu ga e tu mai lomalagi. Emeni tale mada kea. Ni lako i lotu. Sa lala tiko na noda valenilotu. O cei vakalala? Keda sara ga na sa soli bula tu qo. O iko dodonu mo tamadou lotu ni ko sa soli bula vei Jisu. Ke sega, sa vakavouya sara ga qo. Kena ikatolu, masu lolo me caka tiko. Na vakavakarau na lako vei Jisu na lesu mai qo, masu ga lolo, masu ga lolo, masu lolo. Emeni? Ni dau masu, ni dau lolo, ni vakamatautaka tiko ya, sa sega ni rogo tiko na veivalenilotu ya. Baleta o ira na qase lotu tale ga ra sa sega ni dau masu, ra sega ni dau lolo. Ni lesu, ni tamata dau masu, ni tamata dau lolo. Dau vakatawa, dau masu, se cava? Dau wawa tiko kina, na masu ga, dau lolo tiko, dau wawa tiko kina. Kena ka otioti ga qo. Ni lesu ni lai vakavinakataka tiko nomuni veiwekani. Vakavinakataka tiko nomu veiwekani. Vinaka nomu veiwekani kei na Kalou, vinaka nomu veiwekani e vuravura. Emeni? Sa dua na ka eda vakila na veiyavusa oqo, na leqa ni veiwekani. Na dui vosavosa e sinai vei keda. E rawa tiko vakacava na ka oya ni da lotu tiko vei Jisu? Vakavinakataka nomu veiwekani. Vakavinakataka nomu veiwekani. Ya na kena ikava ni noqu tatau, na tataunaka tale mataka. Me rawa ni kasa dei vei kemuni. Wili Vola Tabu, masu lolo, lotu, vakavinakataka nomu veiwekani. Vakavinakataka nomu veiwekani. Bibi tiko. Na va na ka oya meu tataunaka vei kemuni. Emeni, sa matata? Vinaka, lululu vei koya tiko yasamu, daru vakavouya na nodaru bula. Vakavouya. Se o matalotu cava, lai vakavouya nomu bula vei Jisu Karisito. Vinaka, drau suka lesu tale yani, suka lesu tale yani, suka lesu tale yani. Vinaka, e tiko eso e tauvimate. O raica ni oni bulabula vinaka. Bulabula vinaka, ni da kana ka bulabula. Raica ni oni bulabula vinaka tiko. Eso na tauvimate lelevu. Koya mai valenibula mai CWMA, dua tale. Dua tale sa qai message tiko ga mai qo. Raica tiko na message, talatala vinaka vakalevu na masu. Sa lako tani mai na Piku, kei na Niku na Piku. Piku. Sa lako tani mai kea. Sa mai tiko na ward. Kena ibalebale sa bula o koya. O ira dau tiko na Piku kei na Niku mai CWM. O ira na mate bibi. E sa tauvimate bibi sara era tiko kea, o ira na gone lalai era sa qai sucu. Qo sa me, talatala vinaka vakalevu na masu. Keirau sa tiko na ward, na children's ward. Kena ibalebale sa galala o koya mai na tauvimate levu ya. Jisu e dau veivakabulai. Emeni? Emeni? Kevaka tiko eso na tauvimate. Kevaka sa qase, e iko sega ni rawa ni mai gone tale. Sa mai kerekere ga mo sa masulaki mo liu yani. O kila keitou wavoki tiko mai Lakeba. Dua na marama yabaki 82 qai kerekere masulaki, au tukuna vua, e, vata meu sa masulaki mo mate, qai tukuna o koya, aha, au bese sa mate, au sa via bula. Vinaka me da sa mate yani da lako yani vei Jisu. Vinaka vakalevu. Sega ni dua e tauvimate. Sa vinaka, sa na tini ga na lotu. Vei. Mai. Mai. Kata mai. Kata mai. Kata mai. Dau mosimosi na ulumu, vakarau na teve veitarogi, dau mosimosi na kete, se cava, na so na ivesu vakila tiko vaya, kemuni ra gone vuli. Lako mai. Kevaka o tauvi cancer. Cancer, dua masulaki na macawa sa oti mai Nabua. Cancer stage 3. Stage 3. Me qai lai raici tale na siga tarava, ni na masulaki oti ga na veivakalotutaki vata qo. Qai lai raici tale, sa yali vakadua. Ko na stage 3 ya. E? Keda na sa matua tu, sa kila tiko ga, sa voleka ga na lako ina ibulubulu, e? Sa sega ni rawa ni reverse tale. Rogoci au, iko sa na sega ni rawa ni reverse tale. Mai, mai, mai. Mai, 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 mai. Vio lako, vio tu, sa lako, sa lako, mai. Mai, mai. Mai, mai. Sereka, sereka, lako tani. Lako tani. Toso, sereka qo. Lako tani, lako tani, lako tani. Mudu, lako tani, mai, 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 mai. Lako tani, tubu, toso, tubu, toso. Lako, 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 lako. Lako. Sereki koya qori. RSD, RSD. Lako, sereka. Sereka qori. Sereka, mosi tu qori, lako tani. Lako tani mai, sereka na, sereka na sere na kena kete qori. Lako tu mai. Lako tu mai na mate, mosi. Biuta, biuta qo. Biuta qo, mai, lako tu mai, tabu ni oti ke. Au sa tabaka na yaca i Jisu. Lako, biuta qo. Lako tani, lako, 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 lako tani, lako tani, lako, lako. Sereka qori, lako tani mai. Lako, biuta qori, biuta. Qori, qori, mai. Lako mai, lako mai, lako mai. Mai, mai tu mai, mai. Lako mai tu mai. Talo, talo. Lako tani, biuta qori, biuta. Mai, mai tu mai, mai tu mai na mosi qori. Mai. Lako, toso. Cemuria, cemuria. Lako tani mai, lako tani mai, mai. Mosi kece tu, lako tani mai, mai, qori, lako mai. Mai, toso mai tu mai. Toso mai tu mai. Biuti koya. Biuti koya. Mai, mai tu mai, mai tu mai, mai. Biuta na ka vaqo na Jisu. Lako tani. Lako tani. Lako. Lako tani na Jisu. Lako. Lako tani. Turaga, vakabauta, sa bula. Mate ni suka. Mate ni suka. Tubu ni dra. Tubu ni dra. Lako. Sereka. Tubu ni dra tiko, mudu. Cava. Lako tani. Yaca i Jisu. Biuta na yaqo. Lako tani. Sereki koya qori. Yaca i Jisu. Lako tani, Turaga, au sa masu. Mudu na tubu ni dra. Yali vakadua na mate ena yaca i Jisu. Lako ena vakacegu, lako ena vakabauta. Sa vakabulai iko na Turaga o Jisu. Emeni. Lako mada ga, lako mada ga. Cemuria, cemuria. Qaravi mada ga, qaravi. Sera ga na kete. Lako tani mai, mosi na kete. Lako, lako. Tu qo. Mosi na kete, lako tani. Tolo, tolo, sereka. Sereka na kete qori. Lako, sereka, sereka, sereka. Sereka na kete. Lako tani. Sereka na kete qo iko. Lako tani. Mai, mai, sereka qo. Come on, mosi na kete. Lako tani, sereka na kete, sereka na daku. Sereka na kete, sereka na daku. Lako tani, sereka na kete qo, sereka na daku qo. Lako tani, sereka qo ena yaca i Jisu. Tolo, biuta. Lako tani mai. Me mudu na mosi. Mudu na mosi qo ena yaca i Jisu. Kemuni sa neimami Kalou, sa vakabauta. Ko qo ena mudu kina na mosi qo. Yali vakadua ena nomuni mana na Kalou ena bogi qo. Yaca i Jisu, lako tani sara. Sereka. Lako ena vakabauta. Sa vakabulai ena yaca i Jisu. Emeni. Lako tani, sereka, mosi na ulu, mosi na daku, lako tani. Sereka na mulu qo, sereka. Sereka na qavava qo, iko. Mai, mai, mosi na ulu. Lako i tuba, lako i tuba. Sereka na qavava qo, lako tani. Lako, lako. Tolo. Biuta, biuta na mulu. Lako, lako. Toso, toso na yaca i Jisu. Lako tani, lako tani. Lako, sa masu. Sa na sereki, sa na lako ena vakabauta ena yaca i Jisu, sa oti. Yaca i Jisu. Biuta na mosi na kete. Tolo, tolo. Biuta sara na kete. Lako tani mai, biuta. Biuta. Qo, biuta qo. Qo, toso, toso tani qo. Mai, mai. Lako tani, lako. Tuba, tuba. Lako tuba, lako tuba. Lako tani, sereka na duru, sereka na daku. Sereka na duru kei na daku qori. Lako tani, biuta na yalewa. Sereka na duru kei na daku, lako tani. Tuba, tuba. Sereka na yaca i Jisu, lako. Lako na yaca i Jisu, lako. Sereka. Sereka qo. Sereka, tolo, sereka na ulu qo, sereka na daku qo na Jisu, lako, sereka, ai, ai, sereka, lako tani ke, lako tani ke, ko na jimoni qori, lako, lako tani, lako tani, biuti ko iko, lako, tolo, tolo, lako tani, lako, ai, qori, toso tani. Yaca i Jisu, mo mavo, mamaca, mamaca na mavo qo. Lako tani mai iko, lako tani, yacova vakavesukusuku na yava qo, lako. Tuba, tuba, sereka na yava qori, sereka na yava qo iko. Sereka, mai, mai, lako tani mai. Iko sini vakamavotaka rawa tiko, lako tuba, tolo, tolo, sereka qo. Sereka qori. Sereka na yava qori. Mai. Tolo tuba. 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 Qori. Lako tuba. Mai jimoni. Biuti koya. Biuti koya qori. Toso. Toso tuba jimoni. Jimoni rogoci au. Lako tuba. Lako. Biuti koya. Biuti koya o iko. Toso. Biuta na yava qori. Raica sa vesuka mai lotu. Lako. Tuba. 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 Tuba qori. Toso. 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 Biuta na yava. Biuta na yava. Raici iko mada jimoni. Raica sa lotu. Qori. Lako. Lako. Lako jimoni. Lako. Lako jimoni, lako jimoni, qori, toso, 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 mai qori, raica mada, raici, lako, lako tani, qori, lako tani, lako, lako tani mai, lako tani, qori, toso, sereka qo, sereka na yava, qori, lako tani, lako tani. Mosi na kete. Sereka na kete qori. Sereka na kete o iko. Sereka na kete qori. Mai, mai. Mai mosi na kete. Mosi na kete. Tolo. Biuta qo. Biuta qo. Biuta qo. Biuta. Biuta na kete qori. Biuta na kete qo. Biuta qo. Biuta qo. Biuta qo. Biuta na kete qo. Biuta na kete qo. Biuta na kete qo. Mai, mai, qori. Toso. Toso. Vuka i tuba. Vuka i tuba iko. Mai, mai. Mosi na kete qori. Mai, vuka mai tuba. Mai, qori. Mai. Mai. Mosi na kete. Tuba. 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 Lako mai tuba. Mai, qori. Lako mai tuba, qori. Toso. Toso tuba iko. Mai. Mai na mosi kece qori, qori. Toso. Lako. Lako. Lako, qori. Qori. Ai. Dou qaravi koya ga kece. Dou qaravi koya kece. Sa sega ni kauta laivi qori. Sega. Lako iko. Lako tani iko. Lako. Sa. Mai vakamosoi tu na kete qo. Lako tuba. Lako. Qori. Toso. Qori. Lako. Ai. Mai na jimone. Qori. Lako. Go. Sa. Lako tani. Sereka. Sereka rau na veitinani. Sereka rau na veitinani. Sereka na tinana. Lako mai o iko. Vakavurea tiko na curumi ni gone. Lako i tuba. Lako i tuba. Lako i tuba. Biuta na tinana. Talo. Talo, biuta na tinana, biuta na tinana, biuta na tinana. Kua ni vakavurea tiko na mate kea. Lako, mai, mai, mai tuba, mai tuba. Lako mai tuba iko. O iko tiko i keri. Talo, mai, lako mai tuba. Biuta qo. Mai tuba, mai, mai. Lako mai tuba. Toso. Mai, mai, mai. Biuta na tinana. Lako, qori, toso, lako. Lako mai o iko. Lako tani, mai. O iko vakavurea tiko. Curumi nona gone, o iko. Mai, mai, mai tuba na jimone qori. Mai tuba na jimone. Mai, mai tuba o iko. Lako tuba. Toso, toso, toso jimone. Toso, toso mai. Lako tuba, lako tuba, lako tuba. Sereka, sereka, lako, lako. Alex, lako, lako. Sereka. Lako tani, lako. Lako tani. Mai, lako, lako, lako tani. Lako tani. Vakabauta ni sa oti. Vakabauta ni sa oti. Vakabauta. Oi, Jisu. Turaga, sa mudu vakadua na mate. Sa yali vakadua na kaukaua ni bula. Sa oti. Sa savasava, sa sereki na Jisu. Lako. Sa oti. Mai. Tuba. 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 Tuba o iko. E tuba. Toso. Biuti koya. Biuti koya o iko. Lako tani. Talo. Sereka qo. Sereka qo. Lako tuba. Toso. Toso. Biuta. Lako tuba. Hallelujah. Vakasausau vua na Kalou. Yes, we have overcome. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Mai, mai. Lako tani, sereka. Sereka na tina ni gone qo. Sereki rau na veitinani. Lako tani o iko. Lako, talo, talo. Lako na jimone, o vesuki tiko na luvena. Mai, tiko mai. Lako mai tuba, lako mai tuba. Lako mai tuba. Lako mai tuba. Biuta, biuta. Sereki rau na veitinani nikua. Lako tani, lako tani, lako tani. Lako tani mai, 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 na Jisu. Mai na Jisu. Lako, lako, lako. Lako, talo, lako, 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 lako. Lako, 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 lako. Lako tani. Lako tani, lako tani, lako tani. Lako tani mai, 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 jimone, mai. Lako tani mai o iko. Mai, talo, talo, talo. Lako tani, lako. Talo, toso, toso, toso. Sereki koya. Mai na jimone. Toso, lako, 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 lako tani, lako tani mai. Lako tani mai, talo, mai. Lako tani mai, lako tani, talo. Sereki koya na Jisu, lako. Lako. Turaga Jisu. Sereki na yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Lako. Ena vakabauta na yaca i Jisu. Amen. Da tu cake, tu cake, tu cake. Tu cake, tu cake, tu cake, tu cake. Tini noda veivakalotutaki, sureta na italetale ni tabacakacaka. Sureta na italetale ni tabacakacaka. Me na qai mai tinia vei keda. Na yakavi nikua. Laga mai. Laga mai. Laga mai ni da sa qaqa ena vuku i Jisu. Laga mai. Laga mai, eda sa qaqa. Sa druka na jimoni, sa druka na jimoni. Lako. Sereka. Yaca i Jisu. Sereka. Sereka. Yaca i Jisu. Toso. Toso. Lako tani. Lako tani mai Jisu. Toso. Biuti. Biuti. Lako tani. Sereka na yavu. Lako. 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 Cemuria. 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 Tu qo. Tu qo. Tu qo. Tu qo. Qori. Sa tu qori. Sa tu qori. Sa tu qori. Tu qori. By the blood of the Lamb and the word of the Lord, we have overcome. Io, eda sa qaqa. Da sa masu. Mami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Mami vakavinavinakataka na nomuni sa tiko i salia edaidai. Mami vakavinavinakataka na nomuni loloma levu ena vuku i keimami. Na vakalevu na nomuni sereki, na nomuni veivakabulai. Na vakalevu na nomuni vosa bula sa sobu ena yakavi oqo. Mami sa masu ni na sobuti ira na luvemuni ka vakalougatataki ira. Na vakalevu na nomuni vosa ni voqa vei keimami. Mami sa cabora na masu ena vakabauta kei na vakavinavinaka. Ena yaca talei ni yaca i Jisu, ko sa yaco me neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Emeni, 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 emeni. Da vakaso, da vakavinavinaka ena imatai ni bogi.